Hola amigos, bueno, voy a hacer una fogata sin el empleo de... Estoy aquí en uno de los lugares donde desafortunadamente alguna gente indigente viene y pasa la noche. Aquí, si se fijan en el suelo, hay bastante material para hacer una fogata, ¿verdad? Entonces, por ejemplo, aquí vemos un ejemplo. Usualmente la leña que está en el suelo puede estar húmeda, no siempre. Yo sinceramente, la mayoría de las veces que he hecho fogatas he agarrado leña del suelo y no he tenido ningún problema. Pero para garantizar que esté más seca, podemos agarrar, por ejemplo, esta que está aquí. Las ramas que están colgadas, obviamente como no tocan del suelo, no están tan húmedas, ¿verdad? Entonces, el día de hoy, amigos, voy a hacer una fogata como la he hecho por años, sin el uso de un hacha, sin el uso de una sierra y de un cuchillo o de machete o lo que sea. Entonces, muchas de las veces es muy fácil encontrar leña. Por ejemplo, aquí miren, estoy acumulando mi leña. Ahí tengo ya algo de paja, unos palitos delgaditos. Y ahorita vamos a ver el uso adecuado del ferro rod o del pedernal. Entonces aquí tengo mucha leña sin ningún problema, ¿verdad? Aquí puedo pasar toda la noche o días sin ningún problema, ¿verdad? Por ejemplo, la leña la podemos partir con los pies, con las rodillas, dándole contra las piedras, contra los árboles. Hay muchas maneras de partir la leña, ¿verdad? Sin herramientas. Entonces está muy fácil aquí la cosa, miren, ahorita vamos a ver. Entonces voy a usar mi estufa pequeña. De hecho, nomás esta leña no creo que la voy a usar toda. Voy a usar nomás pequeños trocitos para la estufa de leña que traje. Pero aquí estoy dando una demostración de cómo se parte leña bien fácil, sin el uso de herramientas. Bien. Vamos a agarrar un poquito más pequeñas para la estufita. Sí, hay mucho en el suelo. Aquí no hay ningún problema, miren. Hay bastante. Deciden los perros, no vienen para acá. No quisiera matar ningún perro de alguien. Ojalá que no tenga problemas con eso. Te voy a cocinar esto, amigos. Un arrocito con pollo. Y luego vamos a utilizar la estufa. Esta es la Emberlit. La Emberlit de titanio. Entonces aquí tengo que tener cuidado de no quemar los alrededores del lugar, porque puedo ocasionar un incendio. Entonces aquí donde voy a hacer la fogatita, voy a limpiar bien alrededor. Que con este tipo de estufas no hay mucho peligro, pero hay que tener cuidado de cualquier manera, ¿verdad? Bien, voy a armarla y ahorita sigo con el video. Bien amigos, aquí tengo ya un montoncito de paja, ¿verdad? Entonces este es un pedernal, como muchos de ustedes saben. La ventaja del pedernal sobre cerilla es que no se quiebra tan fácil, mojado trabaja, ¿verdad? Y dura mucho tiempo. Entonces el pedernal se pone directamente sobre la base, ¿verdad? Y empezamos a hacer las llamas, las chispas. Vamos a ver. Puedo tirar la chispa desde arriba, pero se batalla más. Ahí está. Entonces ya una vez que agarra,
voy a meter esto aquí a la estufa, ¿verdad? Ahí está. Y le voy a empezar a echar más para que no se apague. Aquí tengo unos pedacitos más gruesos. Bueno, ya que agarra, se le empiezan a poner palitos pequeños, hojas. Y empieza a agarrar. Luego voy a hacer videos, amigos, de varias formas de hacer fuegos y demás ejemplos o usos apropiados del pedernal, ¿verdad? Ahorita a ver si esa maleta que está ahí tirada, a ver si ahorita la agarro para, si tengo tiempo ahorita, a ver si la uso para tiro al blanco con el arco. Esa maleta está muy vieja, ya está abandonada, no le pertenece a nadie, entonces ahorita a ver si la utilizo para eso. Esto me recuerda cuando estaba niño, amigos. Me iba a un solar que había atrás de mi casa y ahí me mantenía seguido, casi todos los días. A veces me iba al río yo solo. Estaba niño, ¿verdad? Tenía menos de 10 años y me iba yo solo al río. Y agarraba cangrejos, cazaba palomas, hacía mis fogatitas. Me subía a los árboles, andaba por el río y me metía al río a nadar y bueno, y andaba solo, me acuerdo. Una de las ventajas de este tipo de estufas, amigos, es de que, bueno, por ejemplo, estoy aquí ahorita en una área donde hay muchas hojas y prender una fogata regular, normal, puede ser peligroso. Entonces, aquí con esta es muy fácil evitar un incendio, ¿verdad? Entonces ahí le voy a poner unos palitos más para poder hervir el agua para la comida deshidratada. Vamos a ver. Bueno, ya que está hirviendo el agua ahí, amigos, ahora sí la pasamos para acá. Bien. Y la vamos a dejar ahí 10 minutos. Vamos a hacer un cafecito, amigos. Vamos a ver. Ah, qué rica es el agua, amigos. Es mi bebida favorita. En serio. Bueno, vamos a hacer un cafecito, pues.